Yog koj tab tom ntsib teeb meem xws li muaj ntshav qab zib, muaj ntshav siab, hlab ntsha muaj roj, muaj kab noj siab, mob daim siab txhav, mob raum, raum muaj pob zeb, mob plab kiav txhab, mob plab kem, mob ntsws, ntsws qhuav, ntsws o, mob duav, mob pob qib txha, mob yas tes yas taw, los yog hais tias mob taw vwm, mob tsev me nyuam, coj khaub ncaws dawb, ntsej muag tawm tawm pob, mob taub hau cua, mob taub hau txias. Yog hnub no koj siv ntau yam tshuaj los lawm koj tus mob tsis tso koj tseg li, hnub no Kolipiu yog ib tug tshuaj uas tsim nyob rau teb chaws Kaus Lim qab teb, uas tib neeg Kaus Lim lawv tshawb fawb los tau 1000 xyoo. Hauv tus txiv pos tshauv no muaj tus taug tseem ceeb thiab muaj nuj nqis rau peb tib neeg lub nrog cev, xws li tuaj yeem pab tau peb ntau tsav ntau yam, mus pab hlawv cov qab zib hauv peb cov ntshav tawm, mus pab ntxuav tej taug phem hauv peb tej roj tej ntsha tawm, mus pab ntxuav tej roj hauv peb tej hlab ntsha tawm, kom peb tej roj ntsha khiav zoo, mus ntxiv oxygen rau hauv peb tej roj ntsha kom peb tej roj ntsha ntshiab, peb tej roj ntsha khiav zoo, tiv thaiv tsis pub mob mab lees lossis yog cancer rau hauv peb lub nrog cev, pab mus txhawb peb tus tiv thaiv kab mob, mus tsa peb tus tiv thaiv kab mob kom peb tus tiv thaiv kab mob rov qab ua tau hauj lwm zoo li qub. Pab tau cov uas mob taub hau, mob leeg, mob pob qib txha, kho pes tsa peb tej hlab nqaij kom peb tej hlab nqaij rov qab ua tau hauj lwm zoo li qub. Txhob ntoog koj tus mob mus ntxiv lawm, cia Kolipiu pab daws koj tej kab mob kev nkeeg. Tsis txhob ntshai, tsis txhob poob siab, muaj ntaub ntawv pov thawj, muaj OYO tau lab dab maj tab thas xas koos ISO GMP. Xav paub